Рахазва Махачкъала. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова гала эхиримжи хабарар гузва чна. Майдин 1-даз Махачкъалада ЦӀадаса Гьамзатан тӀварунихъ галай авар театрдин вилик гатфарин ва зегьметдин йикъан сувариз талукьарнавай митинг-концерт кьиле тухвана. Суварин митинг Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован тапшуругъдалди тешкилнавайди тир. И мярекатда гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова, председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова, республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Исмаил Эфендиева, министерствойрин ва ведомствойрин руководителри, Махачкъаладин администрациядин векилри, Общественный палатадин членри, партийрин региондин отделенийрин векилри, гьакӀни Дагъустандин профсоюзрин организацийрин союздин ва маса общественный организацийрин векилри иштиракна. Суварин митинг ачухзавай чкадал къейд авурвал, 1 лагьай майдиз талукьарнавай суварин еке серенжемар региондин руководитель Рамазан Абдулатипован тапшуругъдалди Дагъустандин вири шегьерра ва районра кьиле тухузва. Идалай гъейри, региондин ведомствойрин ва организацийрин векилризни ихьтин шадвилер кьиле тухудай майданар чара авунва. Республикадин Общественный палатадин член Мегьамед Къурбанова митингда иштиракзавай виридан тӀварунихъай чпиз жегьилриз ихьтин мумкинвал гунай Дагъустандин кьилиз чухсагъул лагьана. Халкьдин Собранияда законрин ва государстводин къурулушдин рекьяй комитетдин председателдин заместитель, Единая Россиядин Дагъустандин отделениядин политсоветдин член Нариман Асварова митингдин иштиракчийрихъ элкъвена уьлкведиз 25 миллион еке чирвилер авай цӀийи рабочийрин чкаяр тешкилна кӀанзавайвилин гьакъиндай Россиядин Президентдин гафар рикӀел хкана. Идахъ галаз алакъалу яз ада къейдна хьи, Дагъустанда рабочий пешеяр вилик тухун патал вири ава, абуруз цӀийи шартӀарни тешкилзава. Эхирда Асварова Дагъустандин парламентдин председатель, Единая Россиядин региондин отделениядин секретарь Хизри Шихсаидован тӀварунихъай виридаз гатфарин ва зегьметдин сувар мубаракна. Республикадин профсоюзрин векилри митингдиз налогар ва къиметар хкаж хъуниз ва мажибар ва пенсияр хкаж хьуниз эхь гафар кхьенвай лозунгар гъанвай. Эхирда Дагъустандин профсоюзрин организациядин союздин къарар кьабулна. Къарарда Россиядин Президент Владимир Путинан къецепатан политикадин тереф хуьзвайди ва экономика хкажунихъ, инвестицияр жалб авунихъ, гражданский общество вилик тухунихъ, дагъустанвийрин культура хкажунихъ элкъуьрнавай республикадин кьил Рамазан Абдулатипован кӀвалахрин тереф хуьзвайди къейд авуна. Эхирда тешкилай еке концертда Ставропольский крайдин, Кеферпатан Осетиядин, Карачаево-Черкесиядин, Кабардино-Балкариядин, Ингушетиядин, Чечен Республикадин ва Дагъустандин артистри, яратмишдай коллективри иштиракна. И йикъара Махачкъалада профсоюзрин кӀвалера Единая Россиядин чкайрин исполкомрин руководителрихъ галаз семинар-совещание кьиле тухвана. Совещание виликамаз сесер гунин месэладиз талукьарнавайди тир. Совещание партиядин региондин отделениядин секретардин заместитель, региондин исполкомдин руководитель Ислам Алиева ачухна ва кьиле тухвана. Совещаниедив эгечӀдалди вилик Ислам Алиева къейдна хьи, виликамаз сесер гунин сечкияр кьиле тухудай йикъалди са вацралай тӀимил ама. И мярекат кьиле тухунив еке жавабдарвал хиве аваз эгечӀна кӀанда. Ада мадни рикӀел хкана хьи, сесер гудай 383 участка тешкилнава, абур 22 лагьай майдалди ачух жеда. Сечкичийриз иниз атана чпин гьисабра виридалайни лайихлу кандидатдиз сес гудай мумкинвал жеда. Агьалийрин арада абур гъавурдик кутунин кӀвалах кьиле тухвана кӀанзава, къейд авуна Ислам Алиева. Совещаниедин иштиракчийрихъ элкъвена ада къейдна хьи, виликамаз сесер гунин кӀвалах гьазурдайла ва кьиле тухудайла, администрациядин рекьяй мажбур авунин къайдаяр ишлемишиниз рехъ гудач. Россиядин законар кьабулдай органрин депутатар хкягъдай сечкияр тешкиллудаказ кьиле тухунин жигьетдай, гьакӀни Дагъустандин ва чкайрин чпи чеб идара ийидай органрин векилар хкягъдай сечкияр кьиле тухунин рекьяй партиядин чкайрин отделенийрин вилик акъвазнавай везифайрикай доклад партиядин исполкомдин руководителдин сад лагьай заместитель Эмилия Раджабовади авуна. Партиядин исполкомдин руководителдин заместитель Мегьамед Гьажиюнусова виликамаз сесер гунин сечкийриз гьазур хьунин ва абур кьиле тухунин рекьяй участкайрин счётный комиссийри кьиле тухузвай кӀвалахдикай доклад авуна. Совещаниедал гьакӀни сечкийриз гьазур хьунин ва абур кьиле тухунин са бязи месэлаярни гьялна. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Рамазан Алиева Каспийскдин администрацияда совещание кьиле тухвана. Совещание Махачкъаладин ва Каспийскдин арада троллейбусрин алакъа тешкилуниз талукь яз Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова и мярекат 1 лагьай сентябрдал ачухунин гьакъиндай тапшуругъ тамамарунихъ галаз алакъалу тир. Къейд ийиз жеда хьи, троллейбусар завод Дагдизель акционерное обществодилай эгечӀна Махачкъаладин троллейбусрин сетдал гьалда. И проект кьилиз акъудунин сергьятра аваз ЦӀийи Хушетдилай эгечӀна Каспийскдиз гьахьдай чкадал кьван ва Каспийскдин Ленинан куьчедилай эгечӀна Дагдизель заводдал кьван тухун къарардиз къачунва. Къейд ийиз жеда хьи, рекьин къерехар тирвал цӀийиз столбаяр акӀурзава. Сад лагьай вице-премьерди совещаниедин вири иштиракчийриз тайин тир тапшуругъар гана. ИкӀ, рекьерин майишатдин агентстводиз 5 лагьай августдалди столбаяр чкайрал акӀурна куьтягьун, Каспийскдин гьахьдай рекьел къведалди троллейбусрин линия монтаж авуна куьтягьун теклифна. Рамазан Алиева гьакӀни къейдна хьи, цӀийи маршрут патал 30-дав агакьна цӀийи троллейбусар маса къачуда. Совещаниедин нетижаяр кьуналди сад лагьай вице-премьерди Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин проектрин управлениедин начальникдин заместитель Нуьсрет Омароваз и проект кьилиз акъуддай кьилдин рабочий группа тешкилунин теклиф гьазурунин тапшуругъ гана. Совещаниедин кӀвалахда Каспийскдин кьил Мегьамед Абдуллаева, Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин проектрин управлениедин начальникдин заместитель Нуьсрет Омарова, транспортдин, энергетикадин ва алакъадин министрдин заместитель Якъуб Хужаева, рекьерин майишатдин агентстводин руководителдин заместитель Мегьамед Тагьирова ва масабуру иштиракна. Дагъустандин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова Каспийскда Али Алиеван тӀварунихъ галай спортдин дворецда Жегьил пешекарар тӀвар алаз рабочий пешейрин региондин чемпионат ачухунин шадвилин мярекатда иштиракна. Чемпионат ачухдалди вилик сифте адан тешкилатчияр выставкайрин ва конкурсрин майданриз килигна. Малум тирвал, Жегьил пешекарар тӀвар алаз акъажунар автомобилар ремонт авунин, абуруз къуллугъ авунин, хуьруьн майишатдин машинар ишлемишунин, парталар цунин, ширин шейэр чирунин, кирпичар эцигунин, чиле плитаяр тунин, сувагъар авунин, электромонтаждин кӀвалахрин, Дагъустандин халкьарин афарар чирунин ва маса рекьера кьиле тухузва. Чемпионат ачухуниз талукь мярекатдал Абдусамад Гьамидова республикадин экономика ва инсанрин яшайиш патал им вахтунда кьиле тухузвай метлеблу вакъиа тирди къейд авуна. Экономика кадрайрин къуватар галачиз кьиле тухун мумкин туш. Къенин юкъуз рабочий пешейрин къимет, дережа хкаж хьанва. Рабочий пешейрихъ гележег ава. Зегьметдин базарда абурухъ еке игьтияж ава, абуруз хъсан шартӀарни теклифзава, къейд авуна премьерди. Ада инанмишарна хьи, республикадин руководстводи рабочий пешейрин дережа хкажуниз талукь ихьтин гьерекатдин тереф гележегдани хуьда. Чемпионатдин иштиракчияр тебрик авуналди, ада Кеферпатан Кавказдин федеральный округда цӀийи проектар вилик тухунин рекьяй агентстводин руководитель Анвар Гьажиеваз гаф гана. Ихьтин чемпионат зи ватанда Дагъустанда кьиле тухун заз гзаф шадвал я. За республикадин руководстводиз рабочий пешейрин чемпионат кьиле тухунин теклифдин тереф хуьдай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй къенин мярекат гьар йисуз кьиле тухудайди хьурай, лагьана Анвар Гьажиева. Рабочий пешейрин агентстводин генеральный директордин заместитель Наталья Вихровади къейдна хьи, конкурсдин гзаф иштиракчийривай Россиядин чемпионатдин эхиримжи паюна иштирак ийиз жеда. Тебрикдин рахунрилай гуьгъуьниз рабочий пешедин рекье гзаф йисара кӀвалахнавай са жерге ветеранриз чухсагъулдин келимаяр лагьана. Гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова къейдна хьи, дагъустанвийрихъ Россиядин чемпионатдин эхиримжи паюна агалкьунралди иштирак ийидай мумкинвал ава. За умудзава 2019 лагьай йисуз Кавказда кьиле фидай дуьньядин чемпионатдани Дагъустандин патай рабочийри иштирак ийида, лагьана Гьамидова. Дагъустандин технический университетдин актовый залда ирид лагьай сеферда хкязавай Россиядин Федеральный Собраниядин Госдумадин депутатвиле кандидатар яз Дагъустандин патай виликамаз къалурнавайбуруз сесер гунин карда иштирак ийизвайбурун гуьруьшмишвал кьиле фена. Гьар йикъан уьмуьрдин ери, ЖКХ-дин къуллугъар, яшайишдин кӀвалер темада кьиле тухузвай рахунра Госдумадин депутат Мамед Абасова, Госдумадин депутатдин куьмекчи Рамин Гасымова, Госдумадин депутатдин куьмекчи Руслан Шапиева, Дагэнергосетьдин Кьасумхуьруьн электросетрин начальник Марат Яхъяева иштиракна. Рамин Гасымова ЖКХ-дин месэлайрин гъавурдик кутунин кӀвалах тухунин важиблувал къейд авуна. Мамед Абасован гьисабра ЖКХ-дин рекьяй месэлаяр гьалунин къайдайрикай сад и рекьяй кьабулнавай законар гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа ахтармишун, гуьзчивал авун я. Эхирда гьар са иштиракчиди сечкийрин вилик чпин программадин дибдин везифаяр куьрелди мад са сеферда рикӀел хкана. 29 лагьай майдиз сечкичийриз виликамаз сесер гудай сечкийриз атун, абурун гьисабра лайихлу кандидатдин тереф хуьн теклифна. Москвада драматургиядин ва режиссурадин центр тӀвар алай театрда Дагъустандин поэзиядин дамах Фазу Алиева рикӀел хкизвай вечер кьиле тухвана. Вечер Москвадин гьукуматдин патай тереф хуьналди ва Россиядин Президентдин къвалав гвай Дагъустандин гьамишалугъ представительстводин иштираквал аваз кьиле фена. Шаир рикӀел хкун патал аниз общественный деятелар, шаирар ва писателар, интеллигенциядин векилар, студентар атанвай. Вечерда Махачкъаладай атанвай Фазу Алиевадин хва Махач Мусаевни авай. Ада вичин диде рикӀел хуьзвайбуруз, шаирдин яратмишунар кӀандай виридаз чухсагъул лагьана. Дагъустандин са гъвечӀи хуьре дидедиз хьайи Фазу Алиевади вичин республика, вичин уьлквени дуьньядиз машгьур авуна. Дагъустандин кӀеви гьахълу сес гьайиф хьи, 2016 лагьай йисан лап сифте йифиз атӀана, лагьана Махач Мусаева. Москвадин «Литератор» газетдин кьилин редактор Иван Голубничиди вичин рахунра Фазу Алиева Дагъустандин ва Россиядин поэзиядин классик тирди лагьана. Вечердал Фазудин вичин шиирар, адаз маса шаирри бахшнавай чӀаларни кӀелна. Фазу Алиева вишдалай гзаф ктабрин автор я, адан эсерар дуьньядин гзаф чӀалариз таржума авунва. Фазу Алиева «Дагъустандин дишегьли» журналдин кьилин редактор, тӀвар-ван авай общественный деятель хьана, адахъ Россиядин гзаф наградаяр ава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.